Шаркан ёросысь Порос школа музейлы 30 ар. Вань со аръёссэ музейын кивалтэ Евгения Лопатина. Та дыр куспын бичамын сюрслэсь уно экспонатъёс. Пиналъёсын шедьтэмын но люкамын Порос гуртлэн историысьтыз тунсыко тодметъёс, арбериос. Шаертодонъя элькун но Россия конференциосысь, олимпиадаосысь Евгения Анатольевналэн дышетскисьёсыз вормонъёсын берто. Пӧртэм ужъёс быдэсъяськом, котькыӵе конкурсэ пыриськиськом. И вот пиналъёс дышетско ужъёсты быдэсъяны, пиналъёс дышетско вераськыны, пиналъёс дышетско асьсэдысты возьыны. Бӧрысь со школаез быдто ке, соос асьсэлы ик яра. Почти активе кинъёс мынам ужаны ветло, соос почти ваньмыз высший учебный заведение дышетскыны пыро. Сэре мон туж шумпотӥсько. Дышетскисьёсызлы котькумаин тунсыкъяськон мылкыд Евгения Лопатина пыӵатэ аслаз хоббиеныз но, со карандашъёс люка. Та огшоры арбери пыр но троссэ тодыны луэ вылэм. Тани таиз сӥньысэн биням пичи карандаш юдэс. Со солдатэн ӵош быдӟым ожез ортчемын. Со кузёзэ кылъёс пыр семьяеныз герӟаз. А шедьтӥм ми тае со сюранайлэн шыкысысьтыз ик, только со понэмын вал погон пушкы, а погонэз картэлэн бубизлэн войнае ветлэмын. Вот тӥни та, отысь ми валаським, тӥни та фронтысь гожтэт гожъям карандаш. Евгения Лопатиналэн коллекцияз люкамын 21 кунысь 180 карандаш. Котькудӥз сярысь верам сяна, Евгения Анатольевна пиналъёсыз но музее лыктэмъёсыз огшоры арберилэн паймымон историеныз тодматэ. Соин валче ӝуатэ егит адямилэн сюлэмаз тунсыкъяськон мылкыд. Светлана Кибардина, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.